2002 America italephera kugwira Osama bin Laden anayika bounty ya $25 million. 2003 atalephera kugwira Saddam Hussein anawonjeza $25 million. 2011 atalephera kugwira Colonel Muammar Gaddafi, NATO inayika bounty ya $1.3 million. Mwachidule America ndi NATO akalephera ntchito yawo pa nkhondo amanyengerera anthu ndi ndalama kuti akwaniritse mauto awo. Akuluakulu onse amene atchula pano anagwidwa komanso kuphedwa atachita kuperekedwa ndi anthu awo. Lero ku Gaza, Israeli kumenya nkhondo yofuna kuthana ndi Hamas. Miyezi iwiri yatha koma kulephera kugwira mitu yeniyeni imene amayifuna. Tikayang'ana pa list ya most wanted people imene Israeli yatulutsa, akufuna anthu 10. 6 amakhalira ku Qatar, komanso 4 ali ku Gaza kumene akumenya nkhondo. Anthu 10 amene Israeli ikuwafunawa ndi akuluakulu a gulu limeneli la Hamas. Mwachitsanzo, the big man amene atsogolera chiwembu cha pa 7 October, leader of Hamas ku Gaza, komanso most wanted man pa list imeneyi, Yahya Sinwar sanampeze. Asilikali a Israeli athodwa mpaka atulutsa bounty ya $400,000 kwa aliyense amene angaulule kumene mkulu ameneyu akubisala. Wachiwiri wake Muhammad Sinwar akubisalabe, ndipo asilikali a Israeli alephera kumpeza. Ameneyunso ayika ndalama pamutu pake yokwana $300,000. Wachitatu Commander Rafa Salami, bounty ya $200,000. Omaliza Commander Muhammad Defu, $100,000 pamutu pake. Zimene achita Israeli poyika ma bounty amenewa ndi umboni kuti alephera kugwira makomanda amenewa. Mmene ndakuzirani kale kuti maiko ambiri akalephera kumugwira munthu amene akusaka amayika chiona maso. Tinaona 2002 Osama bin Laden amasakidwa ndi America, atalephera anayika bounty ya $25 million. 2003 Saddam, bounty $25 million. 2011 Gaddafi, $1.3 million. Ndiye apaso tikuona asilikali a Israeli akhala kumenya nkhondo ku Gaza kufuna kuthana ndi akuluakulu ena amene amawasaka. Alowa ndithu mu Gaza mujani mwapha anthu, koma akuluakulu amenewa sanawapeze. Tikunena pano athodwa ndipo ayika $400,000 bounty kwa mkulu wa Hamas ku Gaza, Yahya Sinwar. Wachiwiri wake Muhammad Sinwar, $300,000. Wachitatu Commander Rafa Salami, $200,000. Commander winanso Muhammad Defu, $100,000. Umene ndi umboni kuti Israeli ngakhale kumenya nkhondo ku Gaza alephera kugwira makomanda amenewa. Pa 7 October Hamas inapita ku Southern Israeli ndi kupha anthu 1,200, komanso ena oposa 224 anapangidwa kidnap. Pofika 24 November magulu awiriwa Hamas komanso asilikali a Israeli anasiya kumenyana ndi kukhazikitsa ceasefire. Mu nthawi imeneyi tinaona Israeli ikutulutsa ku ndende mapalestina 240, komanso Hamas inamasula ma hostage 110. Pofika tsiku la lero ceasefire yatha, nkhondo yayambiranso, koma Hamas ikusungabe ma hostage otsala 130, ambiri mwa iwo Ayuda. Ndiye dzulo asilikali a Israeli apha mwangozi ma hostage atatu amene anapeza ku Gaza waganizira kuti zinayi zigawenga za Hamas. Onse atatu ophedwa ndi Ayuda amene agwidwa pa 7 October. Nkhani imene itamveka ku Israeli, anthu ambiri anakwiya. Taona Prime Minister Benjamin Netanyahu akupita wairesi ndi kupepesa, komabe sizinaphule kanthu. Chigulu cha anthu
chinalowa mtawuni ndi kuyamba kupanga zionetsero kusenza kukwiya ndi zimene zachitika. Ayuda ambiri aku Israeli akufuna nkhondo imene ithe pakhale zokambirana kuti ma hostage otsala 130 atulutsidwe amoyo. Ngakhale President Biden wa ku America wachenjeza Netanyahu kunena kuti he must be more careful ape kupha masiviliani mu mzinda wa Gaza. Vladimir Putin wa ku Russia ndi Erdogan wa ku Turkey nawo salankhulapo adzudzula Israeli kuti ikulakwitsa kwambiri, akuyenera kutsatira malamulo a United Nations ndi kupereka malo amene analanda m'manja mwa Palestina. Polankhula ndi atolankhani dzulo, Vladimir Putin anena kuti East Jerusalem mwachitsanzo ndi malo a Palestina, ndipo mtendere udzapezeka kuderalo Israeli ikadzavomereza ndi kupereka malowa. Mmene ndinakuwuzirani kale kunena kuti 1948 pamene amapanga dziko limeneli, magulu awiriwa anagawana malo geographically. Israeli inapasidwa 56%, Palestine inapasidwa 44%. East Jerusalem inaperekedwa kuma Palestina, West Jerusalem inaperekedwa ku Israel. Koma pofika tsiku la lero Israeli inalanda East Jerusalem ndi kuyiphatikiza ndi West Jerusalem. Pamene ndikunena pano Jerusalem yonse ili m'manja mwa Israeli. Ndiye Putin akunena kuti mtendere sungapezeke kumene koko pokhapokha anthu azigwiritsa ntchito mapu amene anapatsidwa 1948. Masiku apitawa asilikali a Israeli anatiuza kuti Hamasi ndi njira zapansi komanso mphanga zimene amabisalamo. Pa Chingerezi limanena kuti ma-tunnels. Akuti mafighters a Hamas amayenda pansi pokhapokha njira zapansi ndi kukatukira ku Israeli ndi kumachita chiwembu. Ndiye pofuna kuthana nawo asilikali a ku Israeli kumeneko ayamba kupopa madzi ku nyanja ndi kumachita flood ma-tunnels amenewo. Nkhani imene itamveka maiko ambiri akutsutsana nayo chifukwa ndi yononga chilengedwe. Mwachitsanzo, madzi a ku nyanja akalowa mu Gaza, nthaka yokomera ulimi idzawonongeka, komanso nyama zambiri zokhala mu nthaka zidzasowa pokhala kapena kufa. Kuonjeza pamenepa, mkulu wa Hamas amene akukhalira ku Qatar walengeza kuti sakopa chilichonse ngakhale atachita flood ma-tunnels amenewa ndi madzi. Mwachidule, nkhondo imeneyi ikuoneka kuti ivuta komanso itenga nthawi yayitali. Taona dzulo gulu la Hamasi likuponya mizinga yopsa kwambiri mu mzinda wa Jerusalem. Asilikali atatu a Israeli aphedwa ku Gaza, Mapalestina oposa 15,000. Komanso tamuva Minister of Defense wa ku Israeli akunena yekha ndi pakamwa pake kunena kuti nkhondo imeneyi itenga miyezi yochuluka kwambiri kuti ithe. Hamasi nayonso yapinda ndevu mkamwa, akukana kumasula ma hostage otsala 130 pokhapokha asilikali a Israeli achoke ku Gaza ndi kusiya nkhondo. Tikamvetsera bwinobwino nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri, pali chinkulirano